paneme ka salvestuse käima juhul, kui keegi hiljem seda vaadata tahab. Nii, kõigepealt, mis on siis sportlik treening? See on meil rangelt reglementeeritud, juhitud pedagoogiline protsess spordimeisterlikkuse taseme tõstmiseks. Sportliku treeningut on meil mõistlik vaadelda kui ühtset aastaringset mitmeaastast õppeprotsessi, organismi funksionaalse võimekuse arendamise ning kasvatamise protsessina. Selliste organismi funksionaalsete võimete ja liikumisapparaadi arendamine nagu jõud ja erinevad siis jõuomadused, kui me räägime jõust, siis me räägime vastupidavusjõust, lihasvastupidavusest, maksimaalsest jõust, plahvatuslikust jõust ja kiirusjõust. Aga võime ka rääkida siis erinevate jõuvormidest, ehk kontsentrilisest jõust, ehk ületavast jõust, staatilisest jõust, dünaamilisest jõust, progresseeruvast jõu ettevalmistus, jõud täpselt samamoodi nagu ka kiirus tuleneb erinevate vormidena. Kiiruses reaktsioonikiirus, liikumise kiirus, otsuse vastuvõtmise kiirus, siis liigutuste kiirus, liigutuste sagedus, ehk ka kiiruse vorme on väga erinevaid. Kuid peab see juures ütlema, et amatöörboksis eriti noorte seas kiirusomadused on ühed põhilised, kui kiiresti meie sportlane suudab teatud löögi kombinatsiooni või kaitseliigutused või liikumised sooritada. See on üks põhiline võti, millega me suudaks talle tagada hea esinemuse. Vastupidavuse osakaal järjest suureneb, mida kõrgemale meie sportlane areneb, sest vastupidavus eelkõige eeldab seda, et boksija on suuteline pika turniiri käigus taastuma erinevatest matsidest ja võitma mitu matsi järjest. Vastupidavus samuti ka, ütleme näiteks profispordis, mida pikemale sportlane läheb, seda parem peab tal olema vastupidavus, kui alustatakse 4 raundist ja lõpuks tiitlimatsid on juba 12 raundised. Samuti ka, kui rääkida kiirusvastupidavusest, mis on väga oluline, ehk ühe raundi jooksul, kui hästi suudab meie boksija tempot hoida. Nii et ka vastupidavuse liike on meil mitmeid erinevaid. Painduvus. Painduvus on üks väga oluline tegur, küll mitmel spordialal, nagu võimlemisel, maadluses, judos, kickboksis, taiboksis. Boksijad reeglina nii painduvad ei ole ja vist ei taha ka olla, et pigem on mõnus olla selline suhteliselt jäik. Ja painduvuse tähtsus boksis seisneb selles, et kui lõdvalt ja kui hästi me suudame oma kehaosi liigutada. Kui meie painduvus on hea, siis see tähendab ka seda, et meie liigutuse amplituud on suurem. Ja kui nüüd võrrelda näiteks ja vaadata jõualade esindajaid, kui tuleb mõni tõstja näiteks lööma, siis tema löök on väga pingeline ja nähtav. Ta küll võib lüüa suure jõuga, aga see liigutuse amplituud on ikkagi väike. Samas kui võtta näiteks mõni käsipallur, võrkpallur, kes väga hea kätte siruulatuse ja painduvuse tõttu ja liikuvuse tõttu suudab anda väga, väga tugeva ja terava löögi. Samuti osavus on väga tähtis tegur, nimelt koordinatsioon, kui hästi boksijad suudavad omastada erinevaid liikumise vorme, rünnata, ümberlülitada kaitsetegevusse, vahetada löökide rütmi ja üleüldiselt võtta omaks erinevaid boksi liigutusi. Nende funksionaalsete võimete arendamine toimub siis korduvate, optimaalsete, pidevalt progresseeruvate nõudmiste esile kutsumises organitele ja organsüsteemidele ning liigutusapparaadile või siis liikumisapparaadile.
rõhutaks veel sõna progresseeruvate, ehk kui me alustame algajate boksijate puhul selliste suhteliselt lihtsate harjutustega, siis läheme üha keerulisemate harjutuste juurde ja lisades nende kiirust ja lisades ka nende, ütleme, jõunäitajaid, siis loomulikult avaldab see ka nõudeid meie liikumisapparaadi võimekusele. Ja selle siis baseerub eelkõige füüsiliste omaduste arendamine ja psüühiliste omaduste arendamine. On ju üsna teada, et inimene, kui tunneb ennast tugevana, siis ka tema enesekindlus kasvab ja seetõttu avaldab mõju ka tema eneseusule psühholoogilises mõttes. Sportliku treeningu tulemusena saavutab sportlane sellise treenitusseisundi, millega kaasneb spetsiaalse töövõime kasv. Spetsiaalne töövõime, ehk see režiim, mida sportlane peab siis sooritama võistlusharjutuse puhul. Mis on sportlik treenitus ja meisterlikkuse tase? See nõuab eelkõige head tehnilist treenitust ja tehnikat. See nõuab head taktikalist, füüsilist ja psühholoogilist ja teoreetilist teadmist. Hiljem räägin natuke täpsemalt, mis see taktika on ja milleks tehnilist arsenali taktikaliselt kasutada. Aga loomulikult ka selleks, et seda efektiivselt teostada, siis omakorda nii füüsiline valmisolek, psühholoogiline valmisolek ja saavutusvõime, kui ka teadmine, et milliseid lööke, millistes situatsioonides kasutada ja millise vastase vastu näiteks on väga oluline. Näiteks teoreetiline teadmine eeldab seda, et boksija boksides vasakukäelisega oskab kasutada teatud spetsiifilise kombinatsioone vasakukäelise vastu. Ehk see eeldab ka teoreetilist teadmist. Kõik need elementid on tihedalt teineteisega seotud ja avaldavad mõju teineteise arengule. Treeneri või treenerite kollektiivi kunst seisneb selles, et hinnata õigesti boksija võimalusi ja leida õiged vahendid ja meetodid nende arendamiseks. Rõhutan treenerite kollektiiv. Kui alguses me räägime treenerist kui ühest grupijuhist, siis kindlasti on otstarbekas ja kasulik, kui meil on gruppi juures ka abitreenerid, kes pööravad tähelepanu ja ergutavad meie sportlasi, motiveerivad neid treeningute ajal. Aga ka ütleme, koondise tegevuse juures on väga oluline see, et millise meeskonnaga me töötame. Siin Soomes on väga palju esile tõstetud eelmise maailma meistrivõistluse võiduka meeskonna, Soome hokimeeskonna treenerid, kes on siis kahel korral viinud soomlased maailma meistriks 2011. aastal ja 2019. aastal. Jukka Jalonen ja tema rõhutab väga palju seda, et peab olema väga hea koostöö treenerite vahel, omavaheline selline usaldusväärsus ja väga hea keemia peab olema, et läbi selle on võimalik panna ka meeskond hästi tööle. See siis loomulikult tähendab seda, et meil on seal massöörid, meil on tehnikatreenerid, meil on taktikatreenerid, meil on füüsikatreenerid, füsioterapeudid, massöörid, kõik, eks ole, kes omavahel asju koordineeritult hästi läbi mängivad. Suuremate riikide nagu Venema, Ukraina, Kasastan boksi treeningute ja treeninglaagrite külastamisel on üsna tavane, et neil on peatreener, kes juhib treeningprotsessi ja treenerid, kes viivad neid treeninguid läbi. Et siis tegemist on tegelikult ühe suure treenerite kollektiiviga ja loomulikult võetakse sinna treenerite kollektiivi siis peatreeneri määramisel need inimesed, kes on võimelised ja suutelised koostööd tegema. Ehk väga oluline nüanss on siin ka selline sotsiaalne töökollektiiv.
Tehnise meisterlikkuse arendamine. Kuidas arendada boksija tehnilist meisterlikkust ja hiljem vaatame ka ja räägime sellest, et millisel ettevalmistuse astmel ja kui palju peaks boksija siis võistlustel osalema ja millised oskused ta peaks omandama. Aga eelkõige, boksija tehnilise arsenali laiendamine ning arendamine, et tagada boksija võimekus võidelda edukalt erinevad stiili boksijatega. Kui me alustame oma õpetamist kooliseisangust ja kaugdistantsi löökidelt, otse löögid pähe kehasse ja kaitsed nende vastu ja liikumisega, siis peaks silmas pidama seda, et me kasutavaid tavapäraseid liikumisi. Et tuleb harjutada juurde lööke erinevate nurkade alt, erinevaste liikumistega, erineva aksendiga ja löögi asetusega. Ja kui me alguses õpime paarides selgeks tehnika, kaitsed ja vastulöögid, siis loomulikult otse löökidega võitluses õpime neid ka boksiringis kasutama. Teiseks, tehniliselt tugevate külgede arendamine, ehk tugevate löökide, mis boksial hästi välja tuleb, nende külgede pidev lihvimine ja arendamine, nende tegemine kiiremaks, stabiilsemaks, täpsemaks on samuti väga oluline, mitte et me töötame boksija vigade kallal ainult või unustaks kogunisti vead ära vigade paranduse, vaid rõhku panna boksija tugevate külgede peale. Näiteks, kui me vaatame mingit suurt meistrit maailma tasemel, siis kindlasti võtame ja leiame tal mingi tugeva külje. Kas või võtta Mike Tyson, eks ole? No, millest tema tugevus seisnis? Kiirelt pooldistantsile liikumise ja tugevates haakides ja väga heas keretöös. Võtame näiteks, kelle võiks praegusest boksijateks nagu esile tõsta, ehk siis Tyson Fury. Väga hea eeskäe kasutamine, suurkätte siruusatus, aga väga hea liikumine, väga hea koordinatsioon, väga osav boksija. Nii et tehniliselt tugevate külged arendamine on see, millest me peame ka boksijal juba kõige sellest madalamast tasemest peale hakkama. Teiseks, kolmandaks, tehnika vigade kõrvaldamine liikumise, löökide, kaitsete, kontralöökide puhul, muutes tehnika ratsionaalsemaks ja ökonoomsemaks ning tõstes liigutuste kiirust. Tehnika vigade kõrvaldamine, näiteks löökide puhul, on see, kui boksijal peale eeskäe lööki käsi vajub alla ei tule kaitsesse tagasi. Siis me peame tegema spetsiaalharjutusi, et stabiliseerida õiget boksitehnikat. Või muuta seda ökonoomsemaks, ehk kui boksija kasutab ainult tugevaid lööke, siis kasutada ka petteliigutusi, kasutada aksenteerimist, löökide aksenteerimist, teha kergeid lööke vahepeale, et olla ökonoomsem. Ja tõstes liigutuste kiirust. Võime kasutada siis hantleid, kergeid käeraskusi, kummi ja spandreid, et löök muutuks kiiremaks. Mõnedel boksijatel õnnestuvad rünnakud paremini kui kontrarünnakud. Teised ei oska korralikult mõne kindla löögi eest kaitsta, näiteks vasaku külje löögi eest. On oluline, et kogenud treener märkab neid vigasid ja asub nende vigade parandamiste juurde kohe, kui ta seda viga on märganud. Tegu pole siiski vaid vigade parandamises, on vaja leida sportlase head omadused, tema tugevused ja valida välja hästi omandatud tehnikad ning oskuslikult arendada ja parandada neid. Ehk selles seisneb ka teie esimene ülesanne, mida te olete juba teinud, leida boksija nõrgad ja tugevad küljed ning järgmisena oskus neid arendada ja parandada. Ehk selles seisneb teie tulevane töö lapadel selle konkreetse boksijatega siis vastavalt teie tehtud ankeedile töötada ja leida õiged ratsionaalsed viisid nende vigade nõnda öelda minimaliseerimiseks. Selleks, et lüüa efektiivselt, mis on loomulikult boksitreeningu üks põhieesmärke, ikkagi
võitja hinnatakse siis selgete, tugevate, täpsete tabamuste põhjal. Sõltub siis löögieffekt rünnakul ja vasturünnakul õigest distantsi valikust eelkõige. Selleks on vaja arendada distantsi tunnetust. Teiseks ründekombinatsioonide efektiivsusest edasi, tagasi ja kõrvalel rikkumisel rakendades kerepööret. Ehk ei piisa sellest, et me suudame kiirelt või efektiivselt lüüa. Kui meil kerepööret löögil taga ei ole, siis seda lööki põhimõtteliselt reeglite järgi ei pea lugema. Reeglites on kirjas. Tabav löök, mis tabab löögi piirkonda, ehk siis nägu, keha, kõrvadest eespool ja keha eesküljel, rusikasse pigistatud käega, millel on rakendatud keha pööre. Et tihti peale siis mille pärast paremat otselööki ja vasakut küljelööki rohkem hinnatakse on see, et nende löökidel reeglina rakendatakse kerepööret rohkem. Vasaku otselöögi puhul kerepööret tihti peale ei kasutata, kasutatakse seda nagu taktikalise võttena, eks ole. Aga tagasi kõrvale liikumisel ja edasi liikumisel kerepöörde rakendamine väga oluline, et seal on võimalus erinevaid lööke efektiivselt lüüa. Kehamassi ülekandmisest ühelt jalalt teisele, et saada seda kehamassi sinna löögile taha, eks ole, siis tavapäraselt parema käelisel, parem jalg tõukab, kereraskus liigub ette vasakule jalale, eks ole, löögi sooritamisel. Siis on see lööki efektiivsem. Rusika asendist, ehk kui meil käsi ei ole rusikasse pigistatud või me tabame vale osaga, siis see löök on pehme ja ta ei ole efektiivne. Käte liikumise rakendamisest tähendab seda, et kui efektiivselt me lööme, kas me lööme löögi otse löögi näiteks sirutame käe välja või siis jääb meil löök nõnda öelda poolikuks või löögi lõpus, eks ole, ei tule õlg löögile taha. Löögi täpsusest, ehk kui täpselt me tabame nõuete kohast piirkonda, löögi sooritamise kiirusest, stabiilsest seisangust ning enda efektiivsest kaitsmisest vastase vastu löökide eest. Tihti peale algajad boksijad teevad selle vea, et viivad keharaskuse küll ette, aga ei too seda kohe boksi seisangusse tagasi ja jäävad selle tõttu avatuks siis vastu löökide vastu. Kuidas veel tehnikat arendada? Tuleb silmas pidada, et peamiseks õppevormiks sportlase treeningprotsessis on individuaalne treening tund treeneri juhendamisel. Sellise vormi puhul kasutab treener peamiselt kolme õpetamise viisi. Eelkõige üksiklöökide ja seerialöökide harjutused käpikutel. Teiseks, õppepartneriga spetsiaalharjutusi kasutades. Ja kolmandaks, otseselt ainult ühte boksijat jälgides ja tegevuse ajal talle juhtnööre andes, kui boksija töötab partneriga või boksi vahenditel. Samuti ka, kui teine treener näiteks võtab boksija käpikutel, siis mitte sellel ajal, kui treener käpikuid hoiab boksijat juhendada, vaid raundi vahegadel andas talle nõu, et mis harjutused ta hästi tegi, millele peaks rohkem rõhku pöörama. Aga samuti, kui näiteks boksija töötab boksi koti peal, lihtsalt antakse talle ülesanne ja töötaja, eks ole. Ja see ka päris õige ei ole. Tuleb kindlasti panna tähele, et boksija peale löökide sooritamist teeks kaitseliigutusi. Kas siis sammud kõrvale, kerepõiked või liiguks kaugdistansile löögi ulatusest välja. Kuigi boksikott vastu ei löö, siis on hea mugav jääda sinna boksikottile ligidale hingeldama, aga oluline on see, et me oleme õigel distantsil, sest muidu harjub see paha tava ka, ütleme, boksides sisse ja jääme vastulöökide vastu avatuks. Tehnika detaile parandatakse ja arendatakse esmalt individuaal õppevormis, seejärel üldise treeningu käigus ning lõpuks õppetreening matši vormis. Ehk see on siis see õige järjestus. Kõigepealt grupi treeningus läheme individuaalselt, läheneme
igale õpilasele, anname talle tagasisidet, kui hästi või kui halvasti ta seda lööki sooritab. Kui võimalus, siis võtame käpikutel. Kui võimalust käpikutel ei ole, on meil suur grupp, siis paneme sportlased üksteisel käpikuid hoidma ja anname mõlemale boksijale tagasi sidet, eks ole. Sest samas, kui üks boksija sooritab neid lööke ja teine hoiab käpikuid, siis teoreetiliselt see informatsioon jõuab ka käpikute hoidja peale ja kui tema omakorda asub lööma, siis ta juba teab eelnevalt, millistele asjadele peaks rohkem tähelepanu pöörama. Ja õppetreening mats on siis kõige viimane variant, ehk anname näiteks algajatele boksijatele peale seda, kui nad on juba kuu aega treeninud, siis kontrollmatsid või ütleme, teeme tehnikas sparringu. Näiteks saab vasakut otse lööki ainult kasutada või siis vasak otse löök rünnakul, vasak otse löök vastulöögina. Sellised lihtsad harjutused. Samuti ka ütleme, kohtamislöögid. Kohtamis otse löök kehasse pähe vasak otse löögi vastu. Sellised lihtsad harjutused kõigepealt, et boksija oskaks kasutada eeskätt ja oskaks kaitsta eelkõige ennast vasak otse löögi vastu. Ops, viskas ette, et on 10 minutit järgi. Tehnika arendamise puhul, kui boksijal esinevad mingisugused puudused, näiteks löögiliigutuse sooritamisel, kaitsetegevuses või liikumise erinevates viisides, siis seisneb põhiline tähelepanu selle harjutuse korrapärasel sooritamisel ning liigutust korrigeeritakse, kuni boksija saavutab õige liigutusmustri. Ehk siis kordusi nii palju, et boksija õpiks lööma õige löögi. Kui sa näed, et boksija on väsinud, tal täna välja ei tule, ta ei õpi seda liigutust, siis tuleb see harjutus kindlasti katkestada, sest muidu sportlane harjutab valet liigutusmustrit endale sisse ja pärast on palju raskem seda korrigeerida. Kui boksija ei ole mingi füüsilise võime puudumise või vajakajäämise tõttu võimeline seda liigutust sooritama korrektselt, siis tuleb talle anda selliseid füüsilisi harjutusi, millega ta suudab selle liigutuse korrektselt sooritada. Näiteks noorte boksijate puhul, kui nad panevad 10-12 untsised kindad kätte seal, 10-aastased poisid, siis nad lihtsalt ei suuda neid käsi üleval hoida, käed vajuvad peale lööki alla, eks ole, ja peale seda siis liigutusmuster juba läheb käest ära. Siis tuleb anda neile natuke kergemad kindad, kas või koti kindad, millega nad võivad boksi koti peal harjutada neid lööke, treenida. Kui nende treenitus tase juba tõuseb, siis nende käte vastupidavus paraneb ja nad suudavad käsiga peale lööki üleval hoida. Mõni näide selle kohta. Kui boksija asub rünnakule ja lähenedes löögidistantsile, avab kaitse löökide vastu pähe liiga sirgjoonelise liikumise tõttu. Tähendab, need boksijad peaksid tegema pette manöövreid ja harjutama kere liikumist rünnakule asudes. Ehk boksija läheb sirgjooneliselt peale, eks ole, vastane märkab seda, lööb kohe kontralöögid. See tõttu tuleb teha siis pette liigutusi, natukene maskeerida oma liigutusi ja rünnakule asumist ja siis asuda rünnakule peale seda. Mõned boksijad kaotavad rünnakule asudes tasakaalu, ehk nõnda öelda kukuvad läbi, ütleme boksi keeles. Kere raskus liigub liiga palju ees jala peale, läheb panevad siis pea alla, kasuvad kaavatist asendist välja. Need boksijad peaks eelkõige harjutama distantsi tunnetust, mõõtma distantsi, liikuma natukene kiiremini ja paremini ning parandama dünaamilist tasakaalu. Eristame siis staatilist ja dünaamilist tasakaalu. Staatiline tasakaal on paigal seismine. Dünaamiline tasakaal on siis liikumise peal enda raskuskeskme hoidmist. Nüüd läks juba vene keele peale vahepeal, aga ei ole midagi, mul on jäänud siin tõlkimata. Kui boksija kasutab põhiliselt
mingisugusest tehnilist arsenali, siis see vähendab tema taktilisi võimalusi. Seetõttu on vaja luua piisav baas tehnilist arsenali, mida boksija võiks boksivõistlustel kasutada, et osata seda erinevates situatsioonides kasutada. Kui me mingid kindlaid asju, kindlaid kombinatsioone või lööke süstemaatiliselt arendame, siis me peame töötama ka teiste erinevate kombinatsioonide ja oskuste arendamise jaoks. Näiteks kaitsetehnika arendamiseks, mitte mõtlema ainult löökide peale, vaid ka löögi kaitse vastulöökide arendamise peale. Räägime ka siis taktika arendamiseks lõpuks. Et iga tehnilist tegevust kasutatakse mingisuguse taktikalise mõtte lahendamiseks. Boksija peab oskama lahendada erinevaid taktikalisi episoode, kasutades enda tehnilist arsenali ning arvestades oma kehalisi võimeid. Õpetades boksijale isegi lihtsaid tehnilisi võtteid, peab treener samaaegselt lahti seletama nende tehnikate kasutamise erinevad võimalused taktikalistes situatsioonides, võistluse või sparringu käigus. Kasutades erinevaid taktikalisi võtteid vastavalt boksija võimalusele ja jõukohasusele moodustab see taktikalise kunsti, ehk boksi oskuse, mis põhineb tehnilisel mitmekesisusel. Selleks on vaja õppida taktikalisi võtteid, kasutamaks neid erineva stiiliga vastastega võitluses. Näiteks, kui meil on jõuline boksija, kes pidevalt ründab, siis me peame oskama väga hästi hennetada, segada teda ees käega ja tugevalt tabada tagant käega. Teiseks, teatud tüüpi taktikate välja töötamine. Teatud tüüpi tähendab seda, et meil on teatud taktika kaugdistantsil, meil on teatud taktika lähidistantsil, teatud taktika pooldistantsil. Mitte ainult löögikombinatsioonid on erinev asi, aga kuidas me võidame erinevaid taktikalisi situatsioone. Näiteks lähivõitluses esmalt klammerdume, takistame oma vastast löömist, seejärel eemaldume, ajame vastase tasakaalust välja ja lööme oma löögikombinatsiooni. Kolmandaks on vaja modelleerida võistluseelse treeningu etapil ja võistluste käigus tehnilisi variante ja taktikaid, mida kasutada võitluses eelseisvate vastastega. Eelseisvad vastased, tihti peale Eesti väikses mastaabis me teame, millised on meie vastased. On lihtne planeerida taktikaid. Kui me läheme Eestist välja, välisvõistlustele tulevad vastu sellised boksijad, kelle taktikaid me ei tea või tehnilisi võimalusi, siis eriti sellistel puhkudel boksija enda leidlikus ja tehnilist taktikaline arsenal on see, mis annab talle võtmed või võidu jaoks kätte. Näiteks peaks boksija osutama kasutada vasakut otselööki pähe peale rünnakut ning kontrarünnakut kaugdistantsi säilitamiseks. Ja kasutada parema käe otselööki kehasse peti liigutusena, mille eesmärgiks on kutsuda esile vastase parema käe reflektoorne langetamine kaitses, ehk vastane teeb siis blokeeriva liigutuse käega alla, sooritamaks seejärel näiteks vasak küljelöögi pähe või löömaks 1-2, eks ole, rünnakul. Et need on väga olulised asjad, mida peab siis silmas pidama. Taktikalise arendamise puhul boksija ei saavuta oma taktikalist võitlusvormi, kui ta ei oma ega ole arendanud piisavalt tehnilist arsenali. Kui boksija ei oska ennast näiteks piisavalt hästi kaitsta küljelöökide eest, siis ta ei suuda piisavalt efektiivselt ka pooldistantsil boksida. Et selleks on vaja meil seda laia taktikalist arsenali. Meil jääb nüüd mõni minut, vaid jääb siin järgi, eks ole, 1,5 minutit lõpuni jäänud.
et mul oleks selline ettepanek, et teeme pausi ja tuleme 15.45 tagasi. Jätkame selle teemaga ja võtame ka küsimused ja vastused, et kui teil tekkis praeguse loenguga veel küsimusi ja muidugi räägin veel, et siis aastase ettevalmistuse osas, et kui ja milliseid asju peaksid algajad boksijad, edasi jõudnud boksijad ja võistlusportlased siis valdama ja mis ajal neid tuleks siis õpetada. Nii, kas sobib? Tuleme 15.45 tagasi. Proova vahepeal lastele süüa kanda. Sobib. Hästi, aga tuleme siis tagasi. Meil pikalt ei lähe enam. 15.45.